สำหรับชาวจีนแล้วในช่วงแรกพุทธศาสนาถือเป็นศาสนาและวัฒนธรรมของต่างชาติที่แผ่เข้าไปก็เลยถูกกีดกันอย่างรุนแรงจากวัฒนธรรมดั้งเดิมของจีนกว่าจะเป็นที่ยอมรับกันแล้วก็กลายเป็นวัฒนธรรมส่วนหนึ่งของจีนไปได้เนี่ยก็กินเวลาหลายร้อยปีนะครับก็แน่นอนนะครับว่าจะต้องปะทะกับลัทธิดั้งเดิม2ลัทธิใหญ่นะครับก็คือขงจื้อกับเต๋าซึ่งสำหรับขงจื้อเนี่ยถือว่ามีคำสอนที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง Particularly at the early period when Buddhism arrived in China, there are some people, not all Chinese people accepted. Some people, particularly those people insist on their traditional beliefs or their traditional ideology, Confucianism. They say, for example, the Buddhists encourage people to live family or just practice their beliefs at a monastery. But they say, oh, this is different from our standard. So they say this is one part. Or they say, oh, the Buddhists they have their beliefs exclude the parents, exclude family. So that is not a good religion. And another thing, for in India, generally the Buddhist master, they can not bow to the king, but in China, the king is the highest, or the emperor is the highest. So they require the Buddhist monks. They have to bow to emperor. That is different. Oh, they argue. Oh, so quite a fierce argumentation during the Tang, during the North and the South Dynasty period. แต่ท้ายที่สุดแล้วพุทธศาสนาก็สามารถหลอมรวมกับความเชื่อเดิมของชาวจีนซึ่งก็คือขงจื้อและก็เต๋าจนสามารถสร้างศรัทธาให้กับผู้คนจำนวนมากตั้งแต่ชาวบ้านทั่วไปไปจนถึงพระราชาและยังเป็นศาสนาที่มีความสำคัญในจีนมาจนถึงทุกวันนี้สถานที่สำคัญในจีนที่เกี่ยวข้องกับพระถังซัมจั๋งโดยตรงก็คือวัดต้าฉือเอินแห่งนี้ฮะด้านหน้าทางเข้าจะมีรูปปั้นท่านยืนเด่นอยู่เลยทีเดียวสังเกตจำนวนนักท่องเที่ยวที่มากันก็พอจะเดาได้ว่าท่านยังคงมีความสำคัญต่อชาวจีนมาจนถึงทุกวันนี้เจดีย์ที่เราเห็นกันอยู่นี้พระเจ้าถังไท่จงทรงมีรับสั่งให้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่เก็บรักษาและเป็นที่แปลพระคัมภีร์นับพันเล่มที่อัญเชิญมาจากอินเดียปัจจุบันพระคัมภีร์ที่แปลเป็นภาษาจีนทั้งหมดมีส่วนสำคัญที่ทำให้พุทธศาสนาเผยแผ่ออกไปกว้างไกลมากกว่าเดิม After the Xuanzang came back from India, he brought a lot of inscription books and statues. He wanted to store them, so he just asked for the emperor to build a pagoda for him as a library, and then he put the pagodas and the library books inside for store. But now, it's dangerous to put inside, and it's not a good civilization for situation for the people to put their books inside. And then the government take them away, and then rebuild the pagoda here, and then protect it. Now it's nothing inside, a hollow one. That takes Xuanzang brought back to China. Many of them are some basic Buddhist texts for understanding of Buddhism. So the book he translated, for example, one of the
Mahayana Buddhism takes called Prajnaparamita Sutra. Xuanzang translated the whole book into Chinese with how many volumes? 600 volumes. 600 volumes. That means 6 million Chinese characters. Besides, he translated some other texts. So very old, for example, as I mentioned, Yogacara Pumi Sutra, Shastra, he translated. It's also very important text. Records, scores, just according to Xuanzang's the book. Xuanzang's brought back to China. Many of them, the origin texts lost in India. No one can see it in Sanskrit, but Xuanzang left us the Chinese translation. So it's important for us to understand the Buddhist Sira or the Buddhist text through the Chinese translation. Some of them, even the Sanskrit origin text available, we can compare. It's different, more or less, from the Xuanzang's translation. So we can compare this text to see what is the difference, or to see what the changes happened in last more than 1,000 years. ในยุคที่พระถังมีชีวิตอยู่เนี่ยพุทธศาสนาในประเทศจีนก็ถือว่ารุ่งเรืองเบ่งบานมากนะครับแต่ว่าตามเมืองต่างๆก็มีลัทธินิกายที่มีคำสอนที่แตกต่างกันออกไปมีคำสอนบางส่วนที่มีความขัดแย้งกันมีข้อถกเถียงกันอยู่นะครับซึ่งตัวของสมณะเสวียนจ้างเองเนี่ยก็พยายามที่จะหาคำตอบว่าจริงๆแล้วคำสอนที่เป็นแบบฉบับดั้งเดิมเลยเนี่ยสอนว่ายังไง